Hello, welcome back to my channel. Sei hei video kathan thak khou dam the. Video thak khou dam mei ting sang si the. Kumna sei hei vlog kathan aniu khou thak khou dam the. Mei guayna zauc suina zauclou khou. Tau hei school piang pana kalan nap tum the. Karam karam tuang lat ni nai e. Thang Imphal bia thu bammei guay rui thu chara wan na sai ni. Kumna aram thu kalan nap tu sa the. Kalan nap tu tau hei tum the. Lakhwan di ai nap tum na school tuang hei na, kumna tau hei nam dam ma hei na. Nap tum the, chara wan dun the. Tam sw khang e, rui dui. Rui dui lam the, rui tam tu the, omelette tam tu the, rui dui hei. Titina, tu ni mi pum de liu tu e tu, sian ma tu ni. Tu tan bam ni zang kari na, carton ga tu la tina the. Bung, bung, only five piece. Yarum charase, charase. Omelette. Rui dui tu protein ni gay tu ni. Muscle building sw gay tu. Nai di ta. Mei pum body building sw na hei na tu la thau he. Carton kanei kum tu kuloi he di. Khai ni ne. Mei pum thik thik kai ma tu. Protein rich food. Twna tu hei, slim sw e. Mei tuang weight loss sw e, kumna na muscle build sw e, mei na tuang video na gay ning chu ni keto diet tuang ta. Kumna sei hei, rui dui, tum dui na. Mahau swna thu tuai hak na rui dui hang hak. Mei dui, mei pum benefits tu, katuang protein, nine essential amino acid kazauh na, mei dui hua. Kum zang tum tuang e. Tuang mahau tu thu mei ta. Rui dui, omelette khou ni, onion ni, tilou tu, mei tilou mei the, tuai mei, khui ma tuang, sam priat tuang si, tilou tilou tu tuai mei hang thu, onion thu bam lo. Nai ni kaguan lik sui ni sin tei, kaguan lik maring the, tun tun bom, tun tun nsam tuang. Zang ni kaguan lik sui nu ni. Kaguan lik mei thu ni. Mahau pi kung tan tan nung tuang na. Tau hei. Pias lou bam the, tilou. Pias, onion, tilou. Tilou sa ni tai lou bam ni da. Ni, comment dis lou e bo. Pias sa na tharam la bo kya. Tizuang na cha. Cha, cha. Onion sa na English the. Aniu ruan la sa the kanam, kanam, kanam hang ai tuang hei na ni. Kanam, kanam phuan mei thu, garlic ta ni la. Hei na thu kanam. Kanam thu bai de. Katuang tun di bai de. Thang thang san khou sw ni ki. Nakhwan nap tu mak ge tina energy down swmei the, ara ni tina. Ngam mei the sei hei. Dieting sw ni na sw, sw, sw tuang hei. Iti. Ngam ma da la tuang ni. Mei bung hei palou ri kani the, thip kei tang hei peyna kum khou. Kum zang khou na bung pakhang kat sw ni e, kang na guay tei gay the, gay liang tuang the, kang ngam lu. Nuai ni ni e, kat sw ni. Nuai mei twmei ni gay tuang khe, diabetes, BP, sugar, tabui bui. Kat gay tuang khe, nuai ni riu. Tau hei, mei pan hei, sw thau bam the. Tau hei thau sw bam the. Lou kai zai bam the. Asei kaumei mik khou hei, hei zianmei pui da ariu khang. Oi. Thau mai cho, pui bam cho. Thau hau tu da. Mei khou, mei khou hei. Hei de, mei ti da. Pidui lou kai rou kho. Tuang khang ta. Thank you. Ra sa ngam mai da. Tu ma. Tuang tang ni. Tuang ni khwan tang. Mei ram tu tu ram ni. Nang khu a. Nang liau kwa. Mei ka ni. Rau kang na khwan ni. Tam ni thai ma. Mari man. Mari tuan tu mak kha. Wah. Ha, tang tu tang the. Lau tang tau hei. Sa hang nai. Zang nu the. Lum the lum the ram khou ne. Summer ganv khou de na ni, pei lum the. Kum si ne, cha lum mi ta thu ganv kei ngam ma tuang, cha sum mi ta thu. Cha sum mi tuang mahau ai thai rou tang ni. Bang nam pat da ni mak khe. Covid-19 khou ta, Covid guam ganv tei na, zang sa, zang mi tuang thiak hei. Katuang mahau thai na tuang, addict sw zut, nang na zang dei zut tuang hei ai ne. Pam de. Hei. Ei, lang e. Hei, pua pua ni. Tha la ni de. Hai, camera tu hai. Hai. Niw mang hou da, niw phone hou, niw mang hou da the. Hai. Lau ta, hai thu, niw mang hou da. Hai. Hai. Nang tuang channel subscribe sw ni slow ma. Slow ma. Slow ma ya? Slowly. I just slowly. Slowly ni. I just slow ma. Tu na sw tu de. Niw kei sw tu de. I subscribe. Ni mu tuition guang zai tu ti, ui, zai, zai, zai. Nian e, tuang nian tu ti. Luai ni huang ka tu na. Lo se, tuang na, tuang na. Sa hei, zang ni ram tho, ta ni tang khang ni the, kumna sa hei nunc tuang thi e, nunc guay da lana, phau da lana, mei tei kang dat bu khou, sa khou lou nunc zang dat tuang the. Pai tuang kai tu de. Sei tu tuang the a. Ni kum da ni, thi si phau guay khat tu da kha. Nunc khat tu di hung tuang the. Nunc khat. Dai dai. Tuition hung guangmei na guay the. Miss Sam tuang tuition student na guay the hei. Na gaymei, gang gaymei rana di the. Miss ni ya, miss mak khe ai, madam di the, miss guan nu he ta. Guan nu ma pai ma. Backward sw kai na. Ai mistake swna de, mistake swna de. Miss kaw bammei nam tei. Madam cham tuang. Student na guay the. Madam sa de ni kalam si da. Madam ni. Madam kum bo. Madam lungning ga chiu. Lung gam lu nam na, nam diang na. Madam lu gay the. Gay the, mi tuang vlog thu katuang hei luailou kani the, mi tuang vlog hei nam sa na nam tara mak the, simple vlog di the. Kumna thuan tuang vlog rui na zauc chuina zauc dang ni kho. Subscribe lou sa di. Subscribe lou. Subscribe lou. Kum zan kumna chau, salou tiu, mei guayna khou. Sai de po. Ai the, bye bye. Bye bye.